Khulumkha joto takhoktai bokung joto lokorokno ani mung Aisha Deborma norok tiprasa rojak mung channel no subscribe khaibai di o channel ni bising dinyor kabangma rojak mung tei mosam kam kam nugui manai thinango tei kam kaham o channel ni bising tei video rogo nugui manai subscribe khanyan tapok di tei like bell icon press khanyan tapok di bell icon press khaya norok in future kabangma kam video phaijan ke miss khaya tei yang norok joto no khabai khubai khane ni muchungo bono channel ni malik no kisa norok ni hamjak mung tei norok ni chuba chulu tei amsun no bini channel no norok please kisa joto no subscribe khai di share khai di like khai di bell icon press khai di amsun ang joto khana muchungo balik Waktu